Kot pen Karbi Lo Charli Asong Tiripi Amei ahin pen dak nelitum Tiripi asai hem along pherangke amei kephak ateng pen nangchetongdun pherangke do-an akorte atum aphan sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong kachesong akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini jasemet nelitum dak Karbi Lo Charli Asong Tiripi Amei pensi nelitum labangso pherangke amei phalo. Nelitum pherangke amei pha along nelilong nangcherapdunji lapu neli ri arvi anat Propaganda Secretary akehai Songja Tisso lapen lapu alangli abangke Office Secretary KSA Central Committee akehai Sapam Timung. Lalo pini jasemet nangtum aphan pherangke amei kephan nangkok alamthe abangke kaprek kali, Karbi Anglong arlo jasemet lo charli riso ejang atum kedamtang chiklo jon jonni aphrang pen jasemet kemanghu prong lapen kachini kangtung lapen ke jasemet kemanghu prong lapen kaphere laso aputhak nelitum jasemet kadokave aphan kepachini aphansi nelitum jasemet pherangke amei phalo, lake CUET aputhak, Common University Entrance Test, laso aputhak si jasemet nelitum pachini kangtung. Lasi CUET abangke kedamtang penang aningkan abangke jasemet la Ministry of Education laso under National Testing Agency atumsi la post graduate PG akacharli angdeng atlo aphan jasemet la ke-ongdung National University along jasemet entrance apharman amen kachethapdun longji apharman abangsi National Testing Agency pen conduct ponlo. Labangso conduct ponbom angbong angbomsi Central University along an abangke jasemet la amen kachethapdunji aphan college along aphan university along abangke entrance a-test pini ni anjok plotsi laso pensi vangbom angbomsi laso atengsi kethe kethe atum aphansi kangvaisi university along ponbomlo. Lason athaksi 2022 aningkan pen abangke Ministry of Education under National Testing Agency atum pen jasemet la sono po aphrang ke CUET ke Central University Entrance Test pusi irlo. Laso pen aphi abangke 2022 pen abangke Common University Entrance Test pusi irlo. Laso irpondet pen aphi abangke laso CUET abangke undergraduate UG angdeng along sitame ke-ongdung la National University affiliated college atum along abangke laso CUET denglo. Halatum kedeng ason thaksi State University atum sitame non son Silchar University pen chenglok kadokave la Assam State along atum sitame denglo. Lason thaksi Karbi Anglong kedo-an college abangke ke-ongdung college abangke Silchar University pen pina. Lasi labangso Silchar University pen kedengdundet ajoine Karbi Anglong arlo ta pining pen abangke CUET pensi CUET asatlang angthek atengsi amen chethapdun longpo pusi college pen along city na college pen sitame pangdaklo. Laso ateng pen itum arjulongsi jasemet ahokpet alam kachiniji aphan itum kedamtang Jangmipo niphai nerkep arni Diphu Government College a principal along dam pen nelitum chingki than damlo. Lapen alangli pen thanlo je university pen abangke instruction atum aphan kipi abangke 20 to 50% abangke CUET pensi pining abangke amen thapon nangji pu alamsi atum aphan instruction dolo pusi alang pachinilo. Lasi nelitum kachiningri kangtung abangke lapen hadak nelitum chiningri kanglo lapen pini nangtum athengno pen sitame nelitum la college do-an aphan nelitum kachiningri kangtung abang lalo. Jasemet abangke Karbi Anglong ke lake jasemet inglong aso atumsi jasemet ke-onglo, khei, dak khei society lapen dak economically pen chenglok kadokave akesung pen lo kacharli aso kachesa katora nelitum kadokave chini pame. Lasi Karbi Anglong arlo kedo-an a college abangke Silchar University pen le affiliated a college atum sitame dak Diphu Government College pen chenglok nelitum aphan jasemet 90% abangke CUET angthek pen kalidet pensi admission pinangji pusi nelitum halaso arni sitame nelitum chiningri kanglo lapen laso alamthe nangtum sitame nangtum ahin pherangke achatai pen sitame nelitum chiningri ponlo. Labangso aputhak nelitum jasemet kachiningri nangkok alamthe abang pen nangtum aphan thanlo. Karbi Anglong ke lake khei so dak paphihu pakhai pinak. Jasemet abangke dak Karbi Anglong along ke laso exam center abang non mada avelang. Apotsi labangso exam center jasemet Guwahati along pen chenglok kadokave longpli ni do dak klanglo. Halaso along jasemet ke-ongdung atum abangke hadak pidun tong thidetji pusi ma pidun ke, pidun ma kasesak doi pusi nelitum mathadam. Lasi jasemet abangke Diphu lapen Dongkamukam, Volongkom Aji lahai along ma college along an abangke jasemet abangke CUET pen abangke 90, CUET pen kalidet pensi 90% admission abangke pinangji pusi nelitum chiningri ponlo. Lapen ako jasemet labangso abirta nangtum aphan kepangdak nelitum aphan ta sopso kaphere meme do. Isi abangke nelitum lo charli ariso ejang atum aphan pachini kangtung. Jasemet abangke CUET ke lake Karbi Anglong arlo non itum le kesemar ahormu ta kali lapen Assam State atum le kesemar ahormu ta kali. Lapen itum aphan jakong nangpabopji pu aphan le ma itum kepacharli avarsai nangpipedetji pu aphan le kemang ta kali latum. Lasi labangso keme abang lalo jasemet itum non penang an ave mi atum lo kacharli aphan la higher secondary undet aphi lote asapso kemanghu do. Je alangtum pilo po aning kehang alangtum kacharli kangtung, alangtum kethek a-subject ingvaivepo, kaprek a-subject ingvai pen ati lason do. Lasi halatum aphansi jasemet abangke laso CUET abangke jasemet alangtum la particularly a-subject alangtum aning kehang a-subject atum exam pi pen halaso merit atengsi latum aphan test, laso result atengsi latum aphan admission pipo pu alamsi paklanglo. Lasi neli choningri atum abangke pining abangke dak Govt College pen sitame alangtum nangchechaklo, alangtum ke 80% si pipo pusi alangtum pulo, sitame netum abangke 90% si kehang. Sitame la-an alangtum aphan reserve do pusitame, latum abangke kethek atum an abangke, ke-un atum an abangke, jakong do atum an abangke, avarsai do atum an abangke, laso CUET ba exam abang mesen pen atum kepidunji aphan netum choningri ponlo. Athe moning moning isi abangke lapuson dak 90% admission abangke CUET kalidet pen ta admission kelongji aphan netum ning kethe ave. Lapen labangke university pensi bangtum accept lo pusi lake moning moning isi along abangke lake CUET kedovek nangpo, lapen center ta moning along ke dak dokok tahai po. Lasi labangso pherangke amei pen kachoningri atum abangke student atum sitame CUET abangke exam abangke pidun pame nangpo. Lapen ako ning kethe ta do tame lo, kepidun longle atum, kepidun un-e atum abangke nangtum admission longleji pu matha ri noi. Govt College along sitame 90% ele pupe sitame 80% ke dak longvekji apotsi nangtum laso abang ta ning kethe do tame. Lasi pini abangke jasemet abangke nanghumeme ason hini dokoklo. Isi abangke student atum aphan CUET pidun noi puta ketoithu, ako CUET pidundedet sitame ning bi nangne puta ning kepathethu. Lasi laso abang atum pherangke atum abang laso birta kepandai aphan choningri ponlo. Lapen kejutsi nelitum kachoningri atum abangke, Karbi Lo Charli Asong abang choningri atum abangke, mo ejong thanlo, laso CUET abangke jasemet exam center avedet apotsi itum kesung dokoklo. Lasi labangso exam center abangke Karbi Anglong la various place la kenangsot sor adim along an abangke laso CUET exam center bivek nang